Góðan daginn, nú ætla ég að hengja námsáætlun við áfangan hjá mér. Þá ég stödd inn í áfanganum, ég fer hér inn í námsáætlun, smetla á hann og þá get ég valið að ná í það af tölvunni eða vera með tengil sem ég held að í fæstum tilfellum maður sé ekki með. Maður yfirleitt alltaf með tengil. Ég þarf að velja hér uppi, hér koma þeir áfangar sem ég að kenna Og ef ég með sömu námsáætlunina á, ég kannski að kenna tvo áfanga í því sama, að þá myndi ég haka hér við að þetta ætti að fara á tvo áfanga til að þurfa ekki að gera þetta mörgu sinnum. En ég ætla bara að nota þetta í þessum einu áfanga, þannig ég fer núna inn í tölvuna, finn námsáætlunina mína sem eru hér og ég búin að breyta henni í PDF. Og mér finnst betra að nota PDF-ið, þannig að það ekki hægt að breyta því. Og líka að það geta þá flestir lesið að hvar sem Open. Hér birtist hún er tilbúin og þá geri ég bara vista. En að þetta ekki rétta námsáætlun í þessu tilfelli þá ætli ég nú bara eyðinni aftur. Þannig ég ýti bara hérna á og ok og hún hverfur út aftur. Þannig hún hefur ekki farið inn. Þetta allt á sumt hvernig maður setur inn námsáætlun. Takk fyrir.